Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Alor, Bernard, apré lo kafé, la, se soir, nou atak, la, nou sa fé in ti, bin, kari kréol, in, in ti langous kari kréol. In, lé zoli, bann langous la, in. An plis, lo bann langous, sé bann langous vivan. Pa tro vivan. Pa tro vivan, mé an fèt, nou na kèlkin ki lé vni de Madagascar, ki la ramèn anou dé langous de Madagascar. Ah, lé zoli, in. Konmsa, parske zénéralman, ou voi dé ké de langous, mé la, sé vréman dé langous, nou la dékonzélé, nou la dékonzélé. É la, bin, ékout, lé langous, lé in ti pé kosto, in. Ah, lé zoli, in. Té, kréol, gard sa. É koman sa fé sa, la ? Bin, mi sa fé ali konm in kari langous kréol, avèk di tomat, di piman. É voilà, tout sak lé prézan la dsi, i sa dan lo langous, in. Ah bon, tomat, lo tin, zoignon, lay. Sa, nou sa fé in ti asaz zévi. Zévi la kour. Bin, kasé parske mi di, bon, bin, la poin salad, la poin rien, la poin fin, ou la k'in konkonm, fé in salad zévi. Asaz zévi, pou nou manz ansanm sa. Dakor. Bin, bon, ma vi, ou na zinzanm osi la, ou sa mèt zinzanm osi dedan ? Ah bin oui, i fo mèt zinzanm ladan, parske si ou mèt pa zinzanm ladan la, dan kari poison la, touzour zinzanm. Touzour zinzanm. É bonpé d'lay, bonpé zoignon, in. Mé i donn in bon gou, é sa vèr tout, épi sé normal, fo mèt tout sa la. É apré, kaloupilé la, sa sé pou fé dékoré, sa. Non. Sa, ou la in ti pé de... Mé la, bin, kan ou la fé konbava, in. Konbava. Ah oui, mé ou la pran fèy konbava la. Bin. In, voilà, ti fèy konbava, piman, piman blan. In bon kari langous, si apré in pé piman dedan. Lé pa bon, in. Pa bon. In, lé pa bon, in. In, bin. Bin, an tou ka, nou sa, kan sora fini, la nou sa komansé. In ? La, lo pli dir, sé d'alé koup ali. É nétoiy ali, in. É sèl-la, lé pa, mi vé dir, nafèr, sé kan li arivé, li té prèsk vivan, in. Ouais, ouais, li té prèsk vivan, oui. Donk voilà. Mé bon, alor, bin, ékout, alon koup ali, alor. Ouais. Nou koup ali. In, é par kont, nou sa koup ali, mi pans koup ali konmsa. Ouais. É apré koup ali, soi nou koup konmsa par réyon. In. In ? Ouais. É la, kontrèrman a dabitid, la, nou sa pa pran solman lé ké, nou sa pran osi la tèt. Oui, mé par kont, la tèt, nou sa koup ali de manièr pou tir lé... Parske kréol, kan i fé in kari langous, i mèt la tèt an, tout sa la, sa dan lontan, kan té gingn ankor trap langous konmsa a La Rényon. In ? Mé mi koné pa, mé ziska mintnan, on diré dan lo fon, mé néna in pé langous, la rout la Kornish, néna. Oui, néna, néna. Apré, néna dé sézon pou pèsh langous osi, in. Ouais. Sé konm tout lé poison, néna dé sézon ésprè. Bin, mi an profit pou dir tout demoun bonjour, lé métropolitin, partou, Sésèl, Brézil, tout lé jan i rogard anou. Tout sa, loin konmsa. Ah oui, bin, i gard si YouTube mintnan. Sé pa ke La Rényon, Madagascar, Maurice, Dubaï, tout sa la, sé dan le mond antié, parske i gard si YouTube. Bah oui. Donk nou lé kan mèm trè, trè... Alors, www.canalaustral.tv, hein. Voilà, voilà. Bon, ok, hein. Alé. Bon, alor, bin, ékout, mi lès aou la in instan. Bon. Épi apré, néna demoun lot koté laba, mi sava atann in ti kou. Bon. É apré, mi rovien oir, ouais. Ouais. Mé bon, pa tousèl. Ah, mé pa tousèl. Ouais, néna bonpé demoun, mé nou néna in mésyé ki lé la, hein. Sa, mésyé la, sé spésialis du konflor. Du konflor. Hein ? Regardez, moin, bin, hein. Mé mi koné pa si le konflor, sa va avèk le langous, hein. Ah, sa va. Ah, mé sé ki sa ? Sa, sé Cristal, sa. Hein ? Attends, je reviens. Mé bon, ok, hein. Le konflor, sa, ah oui, déza, nou sa rapèl in ti kou out non, hein ? Sé Abriel, Abriel. Luc Henriot. Abriel, voilà. Prénom ou non ? Luc Henriot. Luc Henriot. Ah. Le nom, c'est Abriel et le prénom, Luc Henriot. D'accord, hein. Fondateur de l'industrie du konflor. L'opération konflor. Voilà. On peut appeler ça comme ça, l'opération konflor à La Réunion. Hein, d'accord. Nou la vu aussi dans des émissions cette semaine où on parle de konflor, hein. Mais là, bon, aujourd'hui, c'est Bernard qui fait la cuisine, hein. Ah oui, voilà, ben, mais Bernard, c'est un chef, les gars, attention. Ah, Mé la, sé 8 an déza k'ou fé la kuizine shé nou, shé Kanal Austral, hein. 8 an, 8 an. 8 an déza, hein. Mé pétèt ke proshènman, nou nora le plézir de kuiziné in pé de konflor, hein. Voilà, sé super. É sirtou, hein, de montr lé zanfan, hein, CM1, CM2, sé koi le konflor, parske nou, lé gran pèrsone, nou parl konflor, nou koné. Nou, nout laz, nou koné. Oui, oui, oui. Mé marmay, 6 an, 7 an, 8 an, 9 an, mé li va di, qu'est-ce que c'est ça ? Li va antann nout zistoir, li, kan nou va rakonté. Voilà. Mé kan ou fé kui, ou mont, ou donn ali a manzé, kan li va gouté, li di, mé sa sé bon konmsa, non ? Kan li ariv shé li, li di, maman, mé nou la manzé du konflor, mé sé tré bon. Ben oui. Hein ? Épi an mèm tan, pou son dijestion, tout, li va oir, li va myé dormi le soir, li va di, té, ben, omoin, mi manz in produi lokal. Voilà, voilà. Voilà, voilà. Bon, la proshèn foi, in produi péi. Konflor, hein. Voilà. Alor, zis an dé mo, puiske nou lé la, pou reparl anou in ti pé de sèt opérasion konflor la. Donk, du kou, lé parti d'une idée, nou vèra pou lé jan ki regard lémision Zigzag, hein, mé zis la, ant nou, pou lé jan ke lé adèp de la kuizine, la, é ki koné pa ankor koman la u lidé de fé pous du konflor La Rényon, hein, listoir, sé koi ? La jénèz de sèt opérasion. Ben, la jénèz, konm mi dizé talèr, sété ke, ben, moin lavé uit ti koshon pou nouri. É i falé mi té arash konflor pou donn azot pou fé kui. É alor, mon momon adoptiv la, si piton, i kri amoin, i di amoin, Rio, arash konflor é tir la poud pou moin, é ma fé in gato pandan ke la déprésion i pas. Ah, mi di, pa de problèm. Mi rap é tout, mi pran la marmit laba, mi sa port lo poud pou èl. É a in moman doné la, mi rovien, é mi oi si laba lo fé, néna in pé la rap la, la rès dési. Ben, li la sèk, li. Ouais, ouais. Mi rogard lo bal zaliman, mi rogard lo konflor, mi di, té, ben, si nou manz ali. É mi di, si an mèm tan, nou fé gato tout é nou adonn koshon pou manzé, ben, donk, li sé in produi de promièr nésésité. Dan se ka la, ben, alon itiliz ali. É sé la ke moin la parti, ma tourn in film avèk in Bèlz, é isi in ti pé a La Rényon, sété Vendredi ou Jamais. Oui. É apré, lo Bèlz la amenn anou an Bèlzik avèk li. É la, moin la ashèv travay laba é péyé lé zanaliz é tousa avèk lé zinivèrsité pou amenn lo konflor su lo ban indistrièl pou pouvoir konèt ali dan lé tenan é lé zaboutisan, shèrsh kosa néna dan sa trip. Voilà. Voilà. An tou ka, mi tir mon shapo pou ou, parske omoin, néna in kréol, omoin, la pansé ke nou néna vréman lo potansièl a La Rényon. Voilà, sé pa ke la kann, néna lo konflor. Voilà, na pa ke sa osi. Nou néna dot produi, konm mi dizé talèr la, nou néna dot produi, mé gard kosa ou pé itilizé. Voilà. É sé de lor nou néna anba. Ouais, é Gabriel, lo konflor, li lé orizinèr de kèl péi ? D'Amérique du Sud. Amérique du Sud. Mé apré, i dizé, mé koman li ariv La Rényon ? É ben, i dizé ke navé plizièr sours. Ouais, ouais. An fèt, la, pandan lésklavaj é tousa, kan la ariv par bato, la, é ben, néna in pé port ali an zoayri, an kou. Lé grèn ? Ben, lé grèn. É an mèm tan, i fézé bann ti zinstriman de mizik ansanm, lé kalbas. Lé grèn, kanyang osi. Voilà, épi dan kalbas osi, tousa. Oui. É donk, an fin de kont, é kan sé zinstriman la, i rotrouv azot kasé é tousa, ben, lé grèn i tonbé atèr, ben, i pousé. Ouais, ouais, ouais. É an fin de kont, apré, néna sèrtin, ben, la rotrouv dé touf de konflor ke lété la, li la itiliz ali pou manz ali. É sé konmsa La Rényon la konstrui. Voilà. É la rès dan la tradision. Kèlk konflor ki lé in ti pé prèsk andémik isi, néna dé Ah oui, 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 oui. de sèt plantasion ki lé vni in ti pé andémik isi a La Rényon. Ah oui, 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 oui. Ben, sé in plant indizèn a la baz. Indizèn, ouais. É avèk lo kroizman, tousa ke la fé dan la natir, ben, nou néna dé variété a La Rényon ke ou rotrouv pa dan dot péi non pli. Ouais, ouais. Parske néna dé déklinézon de sé variété. Ouais, ouais. Parske dan pa mal de péi, par égzanp an Ostrali, i apèl ali arrowroot du Queensland. Ah ouais. An Guyane française, i apèl ali in ot non, é an Martinique, Guyane, non, Guadeloupe, i apèl ali toloman. É ben, i itiliz ali, mé i apèl ali sou se non la. Ouais, ouais, ouais. Canna edulis dan lézot péi, é isi, Canna indica é konflor, pli kominéman. Canna indica, son non siantifik, hein. Son non siantifik. D'accord, ok. Voilà. Donk, voilà. Donk, bientôt, si on a in ti moman, on pass ansanm pou la kuizine, on fé sèt sizane, on fé in soté konflor pou lé zanfan de 10 an, 9 an. Voilà. É, i fé sa bien, la ? Ah ben, soté konflor, sé bon. I fé sa ? Ah oui, in soté konflor, konflor i manz dan tout lé koutir. Ki lès rien dedan. Bon, ok. Ben, in soté konflor. Ok. An tou ka, néna in i sort rapid se soir. Ben, sé nout langous de se soir, parske li la été konzélé, péshé a Madagascar. Ouais. Li lé arivé ziska La Rényon isi, é li lé pa andémik, ni égzotik, é ankor moin indizèn. Ah ouais. Pétèt indigès, si o ka la shèn de froi lété kasé, mé mi pans pa se soir. Donk, se soir, sé sa a la kréol. Lé bon ? Voilà, a la kréol. Bon, ben, mi lès aou koup ali. Ok. Hein, mi lès ali koup sa, épi apré nou rovien, nou néna dot kamarad laba, nou va alé voir azot in ti kou. Ah, bien sir, bien sir. Lé bon ? Ok, alor, Bernard. É ou lé touzour an trin, ou fé komans in pé, pandan ke ti koz in pé, voilà. Ah, bon, mi vien, ah, mé, voilà, ou fé komans, ah, mé in ti pé sitron, non, parske apré, mi sa la fé ali, oui, parske fé atansion moush, hein. Ouais. Parske aktièlman, i parl in ti pé de moush, la, hein. Fé atansion, pardon. Eh, bien apré, par kont, hein ? Sa va. É sa, sé lé sèt nasion, sa ? Sink kontinan, lé sèt kontinan. Sink kontinan. In pèp La Rényon. Pèp La Rényon. Kèl kontinan konmsa, pa de Ah, la, tout la planèt la pèp La Rényon. Ah bon ? Ah, dan la périod lésklavaj, la kolonizasion, kolon, la kolonizasion, tout sa. Ah bon ? Anfin. Alor, i fo dir ke ou lé le prézidan de l'asosiasion l'ASL Conflans Pays. Conflans Pays. L'asosiasion de plantèr de konflor. Voilà, voilà. É la, dan sèt émision de kuizine la, ou abord fièrman lé koulèr de La Rényon, hein. Ah, lé koulèr, la, le zone, la, la. Le zone, le solèy. Na tout, hein. Voilà, le zone, le sitron, le rouz, le volkan. Apré, le noir. Ah, la kok, la kok, sa lé noir, hein. Non, la kaméra François osi lé noir, hein. François. La kaméra osi lé noir, hein. Sa mèt son grin d'sèl, li. Na tout lé koulèr dé sink kontinan pèp La Rényon. Sé nout pasé, le noir, sé la tèr, konm i dizé. É sé la périod lésklavaj. I fo pa oublié osi, hein, la périod noir de nout pasé. Le rouz, sé le volkan, i kré La Rényon. Mé sé la périod de san koulé osi dan le pasé, fo pa nou ignor le pasé, fo pa oublié. Ah oui. Sé nout bann zansèt la. Le rouz, sé pa la périod Vergès, alor ? Hein ? Le rouz, sé pa la périod Vergès. Bin, sé la périod ou, non, pli loin, pli loin, pli loin. Koné François avèk son bon ti mo. François, alé. Fo takin in ti pé. É nou na le blé osi, sé le sièl é la mèr. Voilà. É le vèr, sé la natir. Lespérans. Lespérans osi, pou lavenir. É pi, sé la périod de soufrans osi dan le pasé. Ouais, ouais. É le solèy, sé pou éklèr nout shemin é nout léspri. Dakor. Alor, koman sa se fé, koman ou ésplik ke la u plizièr drapo aktièlman, ke nou la pankor trouv in akor sur tout sa, an dizan ki va èt le vré drapo rényoné ? Mé èske i fo anou in vré drapo rényoné ? Bin, se sera le Rényoné va shoizir son drapo. Ouais. Kan li va konprann lé signifikasion de shak drapo, bin, sera le Rényoné va shoizir. Nou fé konfians o Rényoné. Mé bon, alor. Son idantité. Lidantité. Konbien de drapo nou néna sur le marché ? Ouais, sur le marché. François, François, nou na troi, nou va dir. Nou na kat, mé dizon troi. Troi ke lé vréman in pé koni. Ouais. Nou na sa-d-la, le drapo kiltirèl. De Saint-Omer. Voilà, le drapo kiltirèl, ouais, ke tout le monn, d'ayèr, lé dakor pou dir ke sa, sé la mark kiltirèl, koi. Voilà. Apré, nou néna le réyon, bon, sa-d-la lé plito otour de la réjion é lékonomi. Ouais. Épi, nou néna le drapo indépandantis, avèk létoil zone dedan. Pou moin, sa, sé lé troi prinsipo. Apré, néna in ta, anfin, in ta d'moun na de véléité de fé sa, zot, shakinn na sien. Néna in ta pou diviz La Rényon. Voilà. San le pèp rényoné va shoizir. Déza, zordi, nou la pankor mèt anou dakor pou koman sa i ékri le kréol. Voilà. É donk, le drapo va vnir apré, hein. Le drapo kiltirèl. Non, mé oui. Mé nou pé dir ke se drapo-la, lé déza, le monn kiltirèl lé dakor pou itiliz sa-d-la, hein. Dakor, alor, ok. É le drapo avèk lé réyon la, sa sé bann surfèr, bann zafèr konmsa. Dakor. Si ou vé. Bann t-shirt. Oui, oui. Voilà, ou trouv demoun lé zoli an vélo, tousa, si la, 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 la. Bon. É apré, marmay. Oui, mé nou amenn konflor la loin, alor. Oui, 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 amenn ali loin, hein. Plis lay, alor. Ah oui, plis lay. Ébin la, dan bonpé d'min, parske tout son lay, fo plis, hein. É an plis, koné konmsa. É li lé pa tousèl, néna plizièr zoignon osi. Voilà, le zoignon. Zoignon, hein. Lay. Apré, néna le sitron. Le sitron. Mèrsi. Ah, ou tay tout, ou ? Moin, tout, tout, tout. Ou koup tout, ou. Nicolas, ah, kosa ou fé, ou ? La ash tomat. Ah, ou ash tomat ? Voilà. Nicolas, pié plantèr isi dan l'Est, à l'île de la Réunion, et puis un fervent défendeur du Conflans aussi. Oui, de l'agrikiltir an zénéral. Voilà. De l'agrikiltir, de lélvaz an zénéral. Ok, alor. Mé lé pou mon nasion, pou manz bon légim, manz bon zanimo ke nou produi, ke nou fé tourn lékonomi La Rényon, mé pa kèlkin i fé tourn lékonomi dé péi étranzé. Mé sé tourn lékonomi La Rényon. Dakor, alor, ok. Alor, François, nou na du bonbon la soiré ? Ah, ce soir, vréman, nou lé garni. Lé garni. Ah, lé garni. Monsieur Balazi aussi. Ouais, ouais. Alors, monsieur Balazi. Moi, je suis là, mon intervention, pour me faire entendre. Oui. Pour me faire entendre. Et ma parole, il va blesser plusieurs personnes, vous comprenez ? Dans le développement économique de La Réunion, surtout dans l'agriculture. Que ce soit le poulet, que ce soit le maraîchage, mais que ce soit tout, mais demain, il y aura des personnes qui ne sont pas tranquilles avec moi. Ah bon ? Il y aura personne qui ne sont pas tranquilles. Parce qu'on est là pour développer la culture à La Réunion. On n'est pas là pour nous enfoncer, comprends ? On est dans un pays, dans une île, on doit vivre dans les îles. On n'est pas dans un pays, on est dans les îles. Konpran ? Ou di ke nou lé dan in isi a La Rényon, avèk in sistèm. In sistèm komandé. Bien entendu, in sistèm komandé. É in sistèm ki fonksionn pa. I fonksionn pa ditou. Ouais. Parske, kom mi di, sé bien voté pou kèlkin, a la suit, mé li lé pa konpétan. Moin, mi suis a la retrèt, mi pa pèr de pèrsone, ke soi le préfé, ke soi ki ke soi, mi di koi mi pans. Zordi, si lé Rényoné, zordi, ki na in problèm avèk lé zilé zone, sé lé zom politik ki lé responsab. Sé vré, sé pa vré ? Ah ben, sé lé zom politik ki lé responsab, Nicolas, vien avèk moin. Nicolas, zordi, vien, vien, non, non, sé vré. Zilé zone osi, sé politik. Oui, sé politik. Non, mé le zilé zone, le zilé zone, le problèm noré pa arivé. Noré pa arivé. Si lé zom politik la fé in pé fé zot travay bien, mé in pé non. Ah ouais. Si tout lé fé zot travay, la par zot travay, shakinn noré pa tir a droit ni a gosh, ben, noré pa arivé la. Sa, sé in ras-le-bol. Lané proshèn, sé 2020. Si nora in minisipalité, si mi prézant mèr, 6,5, 11,5, mi sra éli a 51 %. Ah bon ? 51 %, 6,5, 11,5. Hein. Parske on doi dégazé lé zan ki son inkapab, lé zan ki parl, koman i fo dir sa ? Ki parl inikman pou lintéré pèrsonèl. Mi lé pa dakor. Sa, mi lé pa dakor. Pou in om politik ki parl lé zintéré de sa famiy, lé zintéré pèrsonèl, lé zom politik, i doi travay pou la popilasion. On lé dakor ? Mé bon. Pou tout le moun. Sa lé normal, lé vré. Sa lé normal, sé vré. Ouais, ouais. Mé zordi, on doi le dégazé. Ah ouais. A 6,5, 11,5, on doi le dégazé. Mésyé Coindin, lé bien, nou film anou, mé la, nou fo nou manz in kou. Ah oui, regard la. Regard le kuizinié, lé pré, i atann. Non, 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 koman la koup tousa ? Ok, ben, le langous. Par kont, avan mi sa koup le langous, mi sa di azot la. Ou la vi banna, banna manz konflor pou ni la. Ah oui, bien sûr. Regard koman zot i lé la. Hein ? Pa bann ti marmay manz konflor. É an plis, dan tousa la, ou pé manz konflor, la kantité ou vé, ou gingn pa diabèt. Ah oui, sa va. Ah ouais. Ah ouais. Ah, mé sé bien alor. Donk, ou koup ali sou le do konmsa. Ouais. É atansion o doi, ouais. Lé bon. Apré, mi koup ali an dé, apré, ouais. Koup ali an dé, hein. Alor, koup ali an dé. Lay la, alor, hein ? Oui, oui, oui. Ah, ou fil lay, hein ? La, ouais, si ou koup ali konmsa. La, mèt ali konmsa, la. La. Pa tro gro, parske sa lé kosto. Eh, di banna, fé pa konm ou fé la, la, avèk la min, parske sé danzéré sa, hein ? Ah, nou la abitié, nou. Ah, ou la abitié, oui, mé fo pa demoun i regard anou sa, konmsa, konmsa, hein ? Hein ? Voilà, hein. La, pran in kalou, pran in kalou in ti kou avèk ou. Eh, prèt in ti kou de kalou, pou ke pilon, ou koné pa. Koté, koté, koté. Le pilon, bien le kalou. Voilà, tap in ti kou dési konmsa. Voilà. La, konmsa, omoin, blès pa ou la, hein. Voilà. Oubien ou kas le kouto osi, hein. Mé le problèm, sé ke kan ou désid de manz in langous konmsa, asé gro konmsa, é ke la pa été dékoupé avan, é ben, ou pé lès kèlk kouto sur le tapi. Hein ? Konmsa, sé sa, hein ? Bien sûr. Voilà. Voilà, i rès anou, hein ? Hein ? Ah, lé zoli, hein ? Voilà. Langous la, hein ? Vréman, konmsa mèm, i fé, hein, i tir ali dedan konmsa avan. Voilà. Sa, i mèt laba. Hein ? É sa, laba, ou dékoup lot koté laba. Voilà. Hein ? Ah, moin, ti... Donn sa Jean-Claude. Talèr, moin, tann dékoup tousa. Non, mé ben, astèr, gard la, gard la, gard la dextérité. Ah ouais. Voilà le kalou dési, in ti kou. Bon, si out kouto la in pé kasé apré. Ouais. Hein, si ou trouv out kouto la in pé bréshé. Ouais. Pétèt, i fo voir le bébèt. Non, mé la di, sa fé in pri, li ranbours li. Bon, bien, la, mi lès aou la. Hein ? Korèk sa. La, lé bon, tout lé fine dékoupé la, hein ? Ouais. Bon, la, normalman, i fo mélanzé avèk sa, non ? Salad, tout le moun, konmsa. Eh. Ah, mésyé Coindin, ou bien afèr. Ouais, ah, ou profésionèl. Ah, ou profésionèl sa. Ah oui. Ah, ou fé. François, hein, dopi talèr la, sé moin ki koup tout, hein. Hors caméra, sé moin ki kas tout, hein. Alé, ouais, moin, mi donn in kou, moin, hein. In kou konmsa. Mi koup ali an dé konmsa, épi mi nétoy a l'intérieur tout so bann zafèr konmsa la. Voilà. Voilà. Apré, néna dé trik ki manz pa. Sé lé zantèn ki manz pa. Lé bout dé pat. Ouais, le ti poil dési la, la. Sa osi, i manz pa sa. Hein, i koné pa kosa i fé avèk son bout pat. Ousa i mèt sa ? I koné pa. Ousa i parti bat karé avèk sa ? Donk, nou koup tout sa. Voilà. Donk, i rès anou sa. La, ou néna in bonpé zépine la, hein, devan la, la, hein. Hein ? Donk, la pèrsone ki manz sa, i fodra li fé atansion, hein. É la, nou koup ali an dé, konmsa. É voilà. Ankor in ti kou konmsa. É voilà, la fini. Hein ? Bernard, mi mèt dedan ? Yes ! Alé, mi mèt dedan. Mé François, néna in ti pé langous la. Hein ? Gingn manz in réjiman la. Hein ? Mé ou koné, La Rényon la, hein ? san ke lé tré langous, in. Bonpé langous La Rényon, in. Sof ke fo bonpé pèshèr langous La Rényon. In. Mé bon, apré, fo pa di tout le moun, si tout le moun i devien pèshèr langous, nou sra annuiyé, nou nora pi. Nou nora pi. In ? Voilà. I anpèsh pa de prézèrv in pé nout ékosistèm, é partisip a lélvaz. Voilà. É a La Rényon, la pèsh langous osi lé tré réglemanté, puiske na dé périod bien prési ousa i fo pèsh la langous, parske la langous, sé konm tout lé zanimo, a in moman doné, li na dé zèf. Voilà. Périod ousa li na dé zèf, i fo pa pèsh ali. An ivèr, sé sa périod de reprodiksion. An ivèr. Voilà. Voilà, in. Bon, la, sé dé langous ki vien de Madagascar, ke nou la ramené. É laba, sété an périod de pèsh. É donk, bin, sé sa, nou sa manz de la langous, pa de la langous rouz, mé la langous vèrt, parske li lé pli ou moin vèrt, in. Dayèr, i voi bien, in. Gard pa li, sa zandèt, sa. Ah, sa zandèt, sa. Sa, bon, sa tonm boi. Bon, Bernard, mi lès aou tout. Ah ouais, bon, alimèt fé, ou alor ? Ah, moin, oui, moin, mi èm sa, moin. Ou èm sa ? Fé kui manzé, fé boi, ti masalé kabri, siré kabri, ti kari zangi, rant fami, rant kamarad, in. In, ouais, ouais. Voilà. In. Nou ankor dan tradision lontan, nou, in ti repa rant fami, rant kamarad, trankil. Ah, nou pa tro restoran, nou. De tout fason, dan le restoran, ou koné pa tro kosa i manz. Oui, mé pa di lé pa bon, in, lé bon osi, mé nou préfèr, konm nou soign nout zanimo, nou soign nout kanar, nou soign nout pintad. É ou la mont amoin foto sa la. Kanar, sété ? Bin oui, nou fé lélvaz kanar. In batiman, sé 5000 kanar ? Oui, omoin, oui. Ah ouais. É nou fé kanar pou la dékoup antié, pou labatoir. Ah, sé marshé rényoné mèm ? Oui, oui, 100% lokal. Donk mintnan, i trouv du kanar. Oui, égzaktoman, oui. Le kanar, é la, bientô, sa lans dan pintad osi, normalman. Pintad osi. Ouais. Voilà. Dakor, Bernard, ou avans la, alor ? Mèt in ti pé de luil dedan. De luil dedan. Sa fé rouzir in ti pé, rouzir ali in ti pé. Voilà. Mé konm li lété pli ou moin fré, donk ou na pa bezoin de tro, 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 bin. La proshèn foi, pétèt nou fé in kanar de shé ou. Oui, in ti sivé kanar, bien, èk kari kréol osi, lé bon, in. Ah oui, oui. Èk konbava dedan, la. Oui, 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 ouais. Kanar la vaniy, ou fé in pé tazantan ? Oui, non, bin, nou soign le kanar, touzour soigné, nou. Apré, sé le moun ki fé kui. Pou manz kanar la vaniy, sé pou savoir madam Hannibal, bon, apré, nou va. Ouais, profésionèl, sé, ouais, sé vré, profésionèl. Bon, nou fé in ti koukou, nou di konmsa, in zour, vien kuiziné isi shé nou, son fameux kanar la vaniy. Oui, nou va ofèr le kanar. Nou, voilà, nou va ofèr le kanar. Nou va pa èk labatoir, nou va tir 10 kanar dan lo, nou va ofèr. Mé bon, dakor, dakor. Bon, kanar la vaniy. Voilà. Mé konm i fo konprann lé jan, fo nou manz 100% lokal. Ouais, ouais, ouais. Fo nou évit manz zafèr i sort déor. Si na pa le shoi, fo nou pran, in, mé pa di non, mé sinon le shoi, fo nou manz lokal. Fé tourn lékonomi La Rényon. Voilà, ce qu'on appelle l'économie circulaire. Oui. Hein ? Donk, i tourn otour de La Rényon, i sort pa an déor. Hein, non. Larzan i rès isi. La, fo larzan i rès isi. Produi, larzan i rès isi. Nou, larzan dan La Rényon, nou néna asé pou fé tourn lékonomi. Ouais, ouais, ouais. Mé si nou tir in ti pé larzan, nou anvoy dan péi voizin, dan le péi voizin, nou anvoy a droit, nou anvoy a gosh, bin, nou puiz dan La Rényon mèm, nou tir tout le resours. Ouais, ouais. É apré, bin, lé jan mèm i pé pi investi La Rényon. Lé zélvèr i vé pi, lé agrikiltèr i vé pi, lé moun batiman i vé pi, i investi ayèr. Lé konmsa, le sistèm i tourn konmsa. Ouais, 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 ouais. Le sistèm ékonomik La Rényon lé kan mèm asé konplèks, in. Lé konplèks parske nou lé kan mèm in départman fransé a 11 000 kilomèt. Donk nou néna in sistèm ékonomik trè, trè, trè konplèks. É i fo mintnan nou revoir in ti pé tout se sistèm ékonomik la. Fo nou... I fodré ke lé Rényoné konm nou mèt an avan tout se sistèm pou fé an sort ke shanj. Oui, mé, oh, sa lé pa bon, parske néna in pé i marsh. Oui, néna in pé lé bon, néna in pé sistèm lé bon, mé néna in pé i marsh pa bien. I marsh a lanvèr, néna in pé, mi diré. Ouais, ouais. I marsh la tèt, konm di. Voilà, konm i voi nou gingn tout sa larzan avèk Léta pou èd anou, La Rényon, é ke lé zanploi pou retourn prèsk a plin dan, pou retourn a Lorop, i itiliz pa. Ouais. É avèk bonpé de jenn i vé kréé in antrepriz, i vé éséy débat, mé tout lé in pé domaz. Lé in pé domaz. Voilà, le système le plus connu, c'est le système qu'on appelle LBU, la ligne budgétaire unique, là, hein, qui est fournie pour fabriquer la construction à La Réunion. Une dotation de presque de 280 à 300 millions d'euros, oui, hein, et il paraît que 30 % i retourn an Frans. I retourn. É apré, kisa, kan i retourn an Frans, kisa i itiliz ? Lé Antiyé de lot koté. Oui, parske du kou, banna pétèt ke lé pli intélijan ke nou. Exactement, lé Antiyé. Voilà. Nou va dir. Ah oui, oui. Gard lo kari, hein, parske nou manzra pa sa. Voilà, nou parl d'économie circulaire. Mésyé Bernard, li va épanoui, hein. Oui, oui, donk du kou, nou dizé ke, ben, néna bonpé d'larzan ki, dé dotasion pou La Rényon ki ariv pa a La Rényon. An fin de kont, lé péi voizin, zot lé solidèr, zot lé striktiré. Ouais, ouais. Donk, kan in anvlop bidjétèr i ariv dan zot péi, i resort pa. Ah, ouais, ouais, ouais. I itiliz tout, i trouv manièr de plas larzan. Tandi ke dé péi konm La Rényon, lé zanvlop i ariv a dé, par égzanp, in anvlop 1 milion i ariv, i itiliz ke 100 000. 000 éro é apré ou anvoy tout dan Lorop. Sé sa lé domaz, nou antann pa. Nou antann pa, rant nou mèm, kan kréol nou antann pa, fo nou arèt èk sa. Fo mèt lé èn de koté, la di lafèr koté, arèt èk sa, mé tout nou marsh avèk, min dan la min. Super, alor. É, nou parl de lékonomi sirkilèr, in ? Ah ouais. Kosa ou pans de lékonomi sirkilèr ? Sétadir ke larzan de La Rényon, le produi i rès a La Rényon. Moin, mi trouv sa in bone shoz. Sé pou sa ke le Conflans, li partisip a se dévlopman. Lé trè intérésan, sa, in ? Parske, d'in koté, kan larzan lété la, moin, mi produi le Conflans. Mésyé Balézy, li transform le Conflans. Aou lé konsomatèr de Conflans. Ébin, kom ou lé konsomatèr, larzan i sort nout posh. Ou ashté le Conflans avèk mésyé Balézy. Mé mésyé Balézy lé oblizé de repèy amoin pou ashté mon Conflans. Mé donk, larzan, li rès la mèm mèm, li tourn an fami, la. Lé sirkilèr. É a partir de la, bin, nou gingn konsom lokal é avoir in puisans finansièr lokal. Atann, nou, in ti kou, Bernard, mintnan. Bernard, la, ou sa fé revnir ali, la, in ? Ouais, lès aou fé revnir ali trankilman, parske sa, sé dé shoz ke nou koné. É Bernard, ou pas sa min, la, i fé in ti pon d'min. Non, sé pa de, in ? Ou sa va pou mésyé Balézy, moin. Rogard amoin in ti kou. Oui, rogard amoin, mésyé Balézy. Moin, èske moin lé pa dakor ? La, La Rényon, nou dan in sitiasion difisil, dan in sitiasion de kriz, ke larzan d'Europe i ariv, la rézion i ariv pa a itilizé, ki retourn an métropol. Mé sé sa mi konpran pa. Lé zéli de la rézion, ba, sé intèrdi. É, nou sit pa pèrsone, mé normalman, nou lé otorizé a dir ke kan sa va pa, sa va pa. Larzan lé arivé, i fo itilizé, i fo dévlopé, tout le moun o travay. Konpran ? Mèrsi, mésyé Bertrand. Sé bon, alor, in, mésyé Balézy. Bernard, ou la razout in ti pé sèl poiv. Konbien dirèkteman konmsa, la ? Non, in ti pé sèl poiv, ma mèt dedan. Mèt in ti pé sèl poiv dedan, la, in ? Avèk in ti pé, kan mèm sèl poiv. Sèl poiv solman. Sèl poiv solman. Dakor, alor, in. É la, sé pa pou sa, sé pa tout, la, in. Fo in ti gou, in instan, é apré, ou mèt dedan apré, in. Voilà. Mé bien, sé bon, alor. Bon. Mé bon, alor, ok, in. Mé ékout, bonsoir, koman i fé ? Moin antrin rod, toujour létikèt Soleil Réunion. Moin lé antrin rod in moun i gingn tié in boit le grin. Tié in boit le grin. Bin oui, bin fo tié avan de manzé, non ? É donk sé konmsa k'ou tié le boit le grin Soleil Réunion, alor ? Voilà, konmsa i voi mié. Voilà. Voilà. Nou néna le garanti. Non, non, mé sé ma fot, moin la, sé in ti pé dan l'humidité. Ouais. É donk, non, mé eskiz amoin, konmsa, mésyé Soleil Réunion. Létikèt la shapé parske sé moin la mèt ali dan l'humidité, in. Donk voilà, in. É sa, i paré bann mok Bigorre lontan la, non ? Ah oui, ah oui, parèy. I rosanm in ti pé le ba. I rosanm in ti pé le mok Bigorre, in. Pétèt k'i boi dolo dedan. Oui, mé solman i fo trouv dolo. Ah, i fo trouv dolo. Parske an se moman, dolo partou la, pa bon. Pénuri. Ouais. Ah, mé a koté ou, sé Saint-Paul laba, sa ? Non, bin oui, bin, mèm, alor ke dabitid, nou, nou gingn boir dolo robiné, nou. Ouais, ouais. La, non. Ouais, voilà. Ah ouais. Gingn loraz, koman ? Dolo Saint-Paul, la gingn in kou de loraz. Ah bon ? Non. Sé pou sa k'i gingn pa boir. É parèy, bann box de zénératèr la, sa, dèk i gingn in kou de loraz, i marsh pi. Voilà, parèy. I marsh pi, voilà. Parèy. É la, i fo réparé. Lé konm kan néna laksidan pou alé Saint-Pierre, mé demoun sa Saint-Denis néna lanboutéyaz. Ah bon ? Oui, zordi té konmsa. Ah, zordi té konmsa ? Ouais. Mé kan nou di a La Rényon, défoi nou marsh su la tèt la, sé normal alor ? Sé mèm pi marsh su la tèt, donk moin, i marsh pi ditou. I marsh pi ditou. Ah, mi trouv, la, i fo, moin néna in kopine i di sa toultan, i fo débugué La Rényon. Mi pans k'èl na rézon. La, nou lé bugué, la. Nou lé bugué. Nou lé bugué, ouais. Ouais, ouais, ouais. D'ayèr, in zour, ma amenn aèl, va débug anou. Lé bon, lé bon. Parske nou lé bugué, nou, in, pa bon, in. Bon, in. Mi sé pa avèk kèl lozisièl nou marsh, mé an tou ka, le lozisièl i fonksyonn pa tro, in. Pa ditou. Pa ditou ? Pa ditou, mèm. Oui, bon. Ok, alor, é akoz ou koup lay par ti morso konmsa ? Non, bin, sé méyèr, bin, pou, bin, krazé, méyèr. Méyèr, alor. Voilà, é pli tann. Ah, lé pli tann, alor. Voilà. Lé antié dan le pilon, oubien dan le kalou, mi koné pa. Voilà. Parske nou la di sèt ané, nou parl pi de pilon, de kalou. Mèt dedan, mèt dedan. Donk, ou koup par morso konmsa, alor, in ? É apré, mèt dedan le pilon é pil ali. É pil ali, la. Dakor, la. Sa va. Kosa ou fé la ? Sa fé bouyir sosis. Sa fé bouyir dé sosis ? Oui. Parske néna inn ou dé pèrsone i manz pa langous. Langous, voilà. Néna demoun konmsa ? Ah, bien sûr, lé alèrzik pétèt, tu sais. Sé sa, sé akoz de sa. É Koko, langous, ou koné in ta kèl paké, ou ? Hein ? Parske i paré ke sé ou ki fé le méyèr kari de langous. Ah, kisa la di aou sa ? Ah, oui, parske ou la grandi dan la langous, ou la grandi Saint-Gilles. Moin la grandi Saint-Gilles. Avan, i gagné pli souvan ke mintnan. Ouais, ouais. É le pri té abordab. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé mon papa ki la apri amoin fé le kari. Ah bon ? Voilà. Ou néna dé zastis partikilié, oubien ? Ben, Lulu brûlait toujours. Partikilié, pardon. Lulu brûlait toujours le langous avant. Ah bon ? Ouais, li mèt in pé de whisky. É li bril ali avèk in pé de whisky. In pé de whisky, voilà. É apré, li mèt lé zépis. Apré, li mèt lé zépis. É li mèt in ti pé de farine osi. De farine ? Oui. Ah, li fé sak i apèl in rou a la fin, pou épésir in ti pé la sos. Voilà. In ti pé la sos. Ah, dakor. Sé inportan sa, in ti rou, tanzantan, in ? N'est-ce pas ? Momon i fé in rou, mé lo kari, fo li fé in rou. Mé moin, moin na touzour in rou a koté de moin. Tank ou lé pa la, le cinquième roue de la carrosse, ou la troisième, hein ? Ah, ben non, je suis la première. Première. Ah. Voilà. Bon, mé la, sa ou fé bouyi lo sosis. Ok. Ben, sé dé sosis de poulé, hein ? Voilà, hein. Adi, li gout pa. Non, moin, Chloé, kosa ou fé ? Rien. Banna la fé gout amoin langous. Banna la fé gout aou langous ? Oui. Mé sé dernié tan, ou gout in bonpé zafèr, hein ? Hein ? Eh ben, dizon, hein. Bon, alor, ou la bien miksé zordi ? Oui. Eh bien, mintnan, ou lé a la teknik shé Kanal Austral. Hein ? Oui. Mé, ah oui, fo pa dir, fo pa dir, parske ou yèm pa. Hein ? Je reste dans l'ombre. Tout le monde voit mon travail. I voi le travay tout le moun, hein ? Oui. Ouais, ouais. Aktièlman, dernièrman, sé prèsk ou ki fé prèsk tout lé montaz, parske mintnan, mi lé o shomaz. Oui. Mi na pi travay pou fé. Oui. Ah, i falé bien fé le montaz, hein. Ou vann la kaz é moin, mi fé la télé. Moin, mi fé koi ? Moin, mi fé la kaz ? Ah, ou fé la kaz, moin, mi fé la télé. Ah bon ? Mé... Ah bon, dakor, la. Donk, i vé dir k'in zour, i fodra mi pas lo flanbo, la. Oui. On verra, hein. On verra. On verra, hein. On verra. Ouais, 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 ouais. Lé bon, mé sa va, banna, moin. Oui, di banna la fé gout langous, lé bon. Ben, koi, langous pa kui ? Lé zis sézi. Ou gout sa konmsa ? Ben, Bernard la donn amoin. Ah bon ? Ouais, é tout sa fé Bernard i donn aou gout sa konmsa ? Oui, mi fé konfians a mon kouzin Bernard. Ah, ben, lé bon, alor. Ben, ok, ok, lé bon, la. Ben, sa va, moin, alor, lé bon ? Lé bon, alé. Lé bon. Marmit la, marmit. Ou voi sa marmit la, la ? Voilà, voilà, voilà. Oui, pou fé ashar. Ashar zévi ? Oui. Bann zévi la kour la ? Ouais. Bann ti zévi la, la ? Ba oui. Ah bon, sa fé ashar la, tout la ? Non, ben la. Mé ashar, ben la, sa fé. Ah, ou la ashé ? Ouais. Hein, lé bon. Hein, di amoin talèr kosa ou mèt dedan, alor. Ouais. Ou ta ashar zévi. Ou mèt safran dedan ? Ah non. Si. Ah bon ? Mèt in ti pé. Parske mèm Malbarèz ki mèt pa safran dan son ashar zévi. Non, si. Mé problèm, bien la, sa, laba, hein, lot koté. Ah, kan lé bien zone devan. Bon, sa va bien, hein, moin, alor, alé, i mèt de boi, pi, Bernard, ou fé marsh pi ? Marsh. Hein. Ben. Donk la, le tan ou fé revenir, Ah, la, dan la fin, nou va mèt dé ti, touzour dé ti sosis. Ah, dé sosis bouyi touzour. Dé ti sosis i manz pa, sé la fini sa, alor. Fo pa tro nafèr ali, apré, i sra pa tro nafèr, ouais. Sa sra tro dir apré, hein, parske sa, sé in trik, mé kan mèm, li kui in ti pé moin vit k'in kari krevèt, in kari kamaron, hein. Voilà. I fo in ti pé plis de kuison pou la langous, parske la shèr de langous, sé kan mèm asé dir, hein. Pa tro. Pa tro ? Ben non, hein. Regard, sa pou rien. Pa tro, hein. Pa tro dir. I fo pa tro griy ali, parske apré, la kuitir i sanz apré. La, mi sa mèt zoignon, hein. La, kosa ou la fé lot marmit la, ou la mèt dé troi zafèr la ? Non, la pat, bann pat, koman i apèl sa ? Bann pat kamaron. Kamaron la, ben. Langous. Pat langous, voilà, kamaron. Mé trouv, i resanm krab la. Ouais, la, i resanm krab, hein. Ouais, ouais, sé vré, hein. Ouais. La, sé vèr kotomili, voilà. Konbava, de sèl, hein ? Ouais. Sé tou. La, donk, dan marmit la, ou la fé revenir tout sa la, ou la lès le sik an dsou, ou la fé revenir lé zoignon, hein, é apré, avèk le konbava dedan pou linstan. An dsou. Ah oui, moin la oublié, sé bon. Hein, François, an dsou, ou mèt dé ti fèy kaloupilé dedan. Bien. Li la, ouais, tro for. Tro for, Julien, ouais. Ah, ou koné la limièr, ou ? Ah, li la bezoin limièr, pa bezoin limièr, moin. Limièr, ou lé blan déza, hein ? Ah, moin, bezoin. Hein ? Li mèt kaloupilé dedan. Ben, ékout, sé in vèrsion par isi. Voilà, vèrsion par isi. Vèrsion par isi. Eh, ankor, mi mèt lo lay, hein. Lay. Dakor. Lay, i fo mèt in bon ti pé parske sa, poison, donk, Ouais, ouais. Sé vré ke poison, fo bonpé lay, hein. Voilà. Ou na rézon, hein. Ouais. An fèt, sé la sos ki sa détèrmine le fon kari. Voilà. Voilà. La, ou mèt in ti pé safran dedan. Tousa. Non, dan in instan. In ti pé bèt la. Voilà. Voilà. La, sa va èt zinzanm. Sa, sé zinzanm, hein. Ouais. Amenn, oui. Ou fé in bon pé zinzanm, alor ? Oui. Hein ? Ah oui, fé in bon pé, ben. Ou amenn lo pilon, lo kalou, tout ansanm, alor, hein ? Tout à fait. Amenn tout. Ouais. Hein ? Bon, sa, kan i mèt dan marmit, la. Kan i mèt dan marmit, i mèt tout dan marmit, la. Bon, sé pa bien, la, i mèt tout dan marmit, non ? Zinzanm, bien, la, ou lézine pa dési, ou non ? In bon kari poison, fo in bon zinzanm, in bon kari langous, hein. Ah, na pa mèt bonpé, lé bon. Ah, bonpé. Bon. Dolo la, hein, mi fé kui in ti pé. Fo pa mèt bonpé dolo, hein, fo lé zépis bien kui. Ah, ou déglas avèk dolo, alor, hein ? Fo pa li pran lo fon, hein. É la, nou va mèt lo tomat. Tomat. Ko. La, ou mèt lo tomat dedan, hein. Koko ! Ou la vi Bernard koman i fé son kari langous ? Non. Ou la vi koman i fé son kari langous ? Ma rogard la télé. Ou rogard la télé. Voilà, oui. Mé bon, la, apré, ou va di konmsa, sé bon. Dakor. Ok. Se soir, ma gouté solman, hein. Ou va gouté. Ah, oui. Bernard néna son fason de fé son kari langous. Son fason ali, ouais. Son fason ali, hein. Son fason ali. Ou la vi koman li mèt tomat andan la, konmsa, la. In bon ti kou tomat ladan, hein, in bon ti pé tomat, hein. Donk, ou fé in sos lé kan mèm asé épès, la, hein. Bon, néna kan mèm in pé langous, hein. In pé langous, néna 5 kilo langous, la, hein. Ah, ouais. 5 kilo langous, la, mèm pa 1 kilo tomat, non. Mèm pa 1 kilo tomat. Ouais. Bon. Alor, sé ou la fé tout zépis ? Oui, mé sé moin épi Dédé la fé lé zépis. Mé ou abit ousa, Sin-Zozèf ? Sin-Zozèf. Hein, ou sort loin konmsa ? Ah oui, mé la di amoin vien. Mé moin, oui. Oui, ba, karé. Ah oui. Hein, voilà. Erèzman ankor, parske sinon, kisa sa pil lay ? Ah ben. Kisa sa plis zoignon ? Oui. Kisa sa koup zoignon ? Hein ? Ah oui. Ou èm sa ou non ? Ah oui, ben moin, oui. Ou èm fé la kuizine ? Ah oui. É sirtou o fé d'boi. O fé d'boi. Ah oui. Hein ? Voilà, ou oi Bernard avèk sa fason de kuiziné. Oui. Mé osi lot fason. Oui, bon. Shakinn na sa fason. Ah oui. Ah, dakor. Ah, ou sé mésyé koman ? Bernard Lorette. Ah, ou sé Bernard osi, alor ? Oui. Bernard, ma trouv in ot Bernard. Bernard Lorette. Oui. Ah, sé super, alor. Sé bon, mi gard Bernard vitman, hein. Bernard, ou lavé in ti pé d'afèr vèr, mi zèt pa li, ouais, mé di, non. Ah, lé ti pé an plis, la, ou razout dedan, hein. É konbava, ou la mèt dedan o dépar, hein. Oui. Ou la di konbava, ou la mèt dedan. É kui, apré, nou mèt dedan, fé la, ou lès tout sa bien kui, apré, ou sa razout tout langous dedan, hein. Ouais, konm dabitid, la, mi kraz pa lo tomat avan, mi kit kui, hein. Apré, ou kraz apré, hein. Ah, lé bon. Bon, la, sé bon, hein. Donk, sos té pré, tout lé bon. Fine bien kui sos. La, ou mèt sa famizièm, mi tourn ali in pé, hein. Ouais, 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 ouais. Hein ? Koman i lé ? Lé tro bèl. Lé tro bèl ? Ah oui, té tro super. Ou té koné pa koman la ni isi, voilà. Non, tro bèl, lé tro super, lé tré zanti, ben, zénial. Ah, lé gayar, alor. Bah non, ou mèm. Hein. Ah, ben, lé bon. Hein, ah, Sin-Zozèf osi, alor ? Oui, ben, Sin-Zozèf. Karos. Karos ? Karos. Bon. Dan lé o. Dan lé o ? Voilà. Ah, bon. É, ou la vi Bernard koman i fé son kari langous ? Ah oui, tro bèl, tro super. Eh, Bernard, tro super kari langous. Arèt dékoné. Bernard, koman i di sa ? Ton fanm zoli. Ton fanm super. Ah, super. Hein ? La krèm shokola. La krèm shokola. Edwige, kosa ou ri, ou ? Hein, Edwige ? Non, ou koné kosa i vé dir ? Par égzanp, la, défoi, na bann madam, bann mésyé i manz zot madam. Ouais. Néna in moun i ariv, i di ali, ton fanm super, la krèm shokola, sa i kas épi lo madam, hein. Ah bon, ouais, sé in morso, sa ? Sé in morso, sa, bon. Ah, dakor, alor. Donk, ou razout lézot la, la. Bien, la, ou pans k'ou nora asé pou tout lo moun, la, hein ? Oui, avèk lo sosis, sé bon. Hein ? Ah, mé in gro marmit konmsa, i manz bonpé d'moun, la, non ? Ah oui. Parske la, nou doi èt apépré in kinzèn, apépré, hein ? Non, sé, sa va, non, sé, hein ? Apépré 16, bon. Ouais, ouais, ouais. É kan ou fine fé rovnir ali konmsa, la shèr lé kan mèm déza prèsk pré-kui, hein ? Oui. Donk la, ou mèt dedan, ou tourn in ti kou pou li lé bon, hein ? Ben, sa kui rien, koi, pou li lé bon. Ouais, sa kui in kou. Parèy sakouyaz. Parèy sakouyaz. Lé ankor vivan, sakouyaz ? Bien, bien sir, mé banna lé o top aktièlman, hein ? Ah bon ? Ah, sakouyaz, oui, oui. Ouais. Ben. É ben, mé la, i zoué bien, vréman, hein. Ah, Eric, le bassiste. Ah, ok. É le leader osi du group, hein. Ah ouais. Ou fé in ti koukou, an pasan. In ti shapo pou séga, son dernié morso. Sa li di lé vré, hein. Hein. Si ou travay pa, la pa rien pou ou, travay, ouais. Li di sa son garson. Ah ouais. Son garson, li di sa, hein. Son garson, li di ali, oui, fo travay dir pou gagné. Ben voilà, fo travay dir pou gagné. Ben, in ti mo shapo pou li, hein. Voilà, ok, super, alor. La, ou razout in ti pé dolo. Zis in ti pé, mèm, hein, pa bonpé, hein. Zis lo koté konmsa, alor. É bon, ou la vi koman Bernard i fé sa, hein ? Super. Super. Ton fanm super, alor ? Trankil. La kuizine osi ? Oui, in pé. In pé ? Ouais. Kosa ou fé konmsa, la kuizine ? Moin, sak mi fé, sé, ben, lo por, ben, lo por o gro piman. Por o gro piman ? Ah, lé tro bon. Mé la proshèn foi, fé anou in kou sa, por o gro piman. Ok, bon. Lé bon, alor, ok. Eh, néna dalon aou dopi talèr, nou atann pilé la. Épi, akoz néna in moun i atann pilé dopi talèr la, sé koi ? Bin, li vé pilé. Li vé pilé ? Sé koi pil la dopi talèr la ? Ah bin, mi koné pa, sé koi la mi dan pilon, la di amoin pil. Ou koné pa kosa la mèt dan pilon, la di aou pil ? Non, oui, la di amoin pil. Hein, sa sé silon sa ? Bon, silon. Ouais, sa sé pou fé lo ti ashar de zévi. Ah. Hein, zévi la koi sa, li, Jean ? Mé na pa ti kas mon ti zévi. Ah bin. É nou va manzé isi. Voilà, hein, donk, é apré dedan, zinzanm, mavi. Apré, kosa sa mèt ? Piman, apré. Piman, apré. Hein ? Piman, lay, zinzanm. Non, lo piman, piman, mèt an dernié. In ti pé silon dedan la, hein. Apré, in kuiyèr d'aliv. Tu as aimé ? Bin la, sa sé pou fé lo vinday, sa. Ouais. In vinday, non. Pa vinday. Ashar. Ashar, ashar de zévi, hein. Voilà. Ah, na pa vindion isi. Vindion, mé i doi avoir, mé i fo ke sa rod. Sa rod. Ou la pil lo tilani. Maurice i di sa tilani. Oui. Sé silon. Silon. Bin, hein. Christelle, tu fais quoi là ? Qu'est-ce que tu fais ? Dernié, hein, tonton sa fé la marmit laba, hein. Mais Christelle, tu manges ça ? C'est excellent. Sa boush pa bon. Boush pa bon, voilà, kan li la fé koi ? Sa fé la fèt. Sa fé la fèt yèr soir ? Christelle. Ouais, di amoin oui. Christelle. Ah bon ? Christelle la fé la fèt. Atann, ma véy la proshèn foi. Hein ? Sa fé la fèt yèr soir ? Oui. Koman i apèl ? Pipi. Eh, atann, atann, non, non, pa pipi la. Hein ? Dakor ? Hein, moin mi sa voir tonton Bernard, hein ? Dakor ? Sé bon, hein ? Alor, Bernard, kosa ou mèt dedan ? Zinzanm, zoignon, oui, silon. Oui. Hein ? Bin, pou linstan, on diré fourmi dan lo mond, hein. Ouais, sé vré. Bon, la, mi mèt lo zévi. Lo ti zévi tann dan la kour laba, pou lo pa si kasé. Ouais. É sa détann pou èt pli fré. Sa fé in kou de sèl, moin, mi di de sèl. Ou mèt in ti pé de sèl. Mé si, ou va mèt, hein. Épi, mi mèt de sèl dedan. Ah oui. Normalman, sa la, i fo pa lé kui 100 %. Ouais. Fo li gingn lo gou de la savèr zépis. Ouais. Ah ouais, safran, ou mèt osi, hein, an fèt, di amoin, hein. Ba, vien li la, la. Fé safran dedan, hein. É sa i donn lo gou, lo ti ashar, sé lo silon, hein. Oui. Lo silon, safran, hein. Ouais. Lay, sèl é piman osi, hein. Non, nou mèt an dernié. Nou mèt an dernié piman, hein. Dakor. É la, ou pran in ti pé su lo koté pou sak i manz pa piman. Hein, é apré, dan lo rès laba, Bernard, ou razout in pé piman laba, la, ouais, ouais. Solman la, mé pa bonpé zévi, hein, nou la. Non, mé la pa bezoin bonpé, sa. In ti pé, sa la, sé pou tout lo moun, la, ouais. É la, ou razout piman pou sak i manz piman, hein. Zoignon, zinzanm, sèl, silon. Navé vindion, mé ou la mèt lani. Normalman, é apré, bin, sa. Safran. Kisa i vé gouté ? Oui. Gouté ? Ou pa pèr sa, lé sho ? Atansion, lé sho ! Ah oui, moin pa pèr. Eh, la min dir sa. Sa, agrikiltèr sa. Sort devan, sé plito... Lé bon ? Ouais, konmsa. Konmsa ? Oui. Ok, alor. Lé superbe. Super. Ti ashar de zévi, hein ? A la marmit. Ouais, a la marmit. Voilà, a la marmit, hein. Bin, a la kréol. Ou koné ashar de zévi ? Ou koné. Zamé manzé, aswar ma gout in kou, ma voir. Gout in kou. Pourtan na pié zévi la kour, mé zamé pran atansion. Ou koné kan bann zévi, bann ti zévi de, sa sé zévi trafiké sa, ou koné, bann zévi sharz bonpé. A in moman doné, na plis zévi ke fèy. Ah, nou rogard zévi, nou koné. Ah, ti rogard, mé la sé in ti ashar de zévi. Voilà, ou pran lé tann. Dakor. Lès pa tro dir. É apré, voilà, dedan, hein. Bin, aswar nou néna in bon kuizinié vréman, nou, la. Ah, na la boutèy, sa. Ouais, ouais, é aprann non pa san modérasion, hein. Avèk modérasion, hein, sé san modérasion. Hein ? Eh bien la, banna la di konmsa, nou na de la boutèy. Ah non, avèk modérasion, avèk modérasion. Dan la kuizine. Dan la kuizine. Ah bon, dan la kuizine alor. Bon, mi éséy, hein. Anfin, mi lé pa in kuizinié, moin. Moin, mi éséy, nou éséy aranz lé shoz, pi moin la pran in pé sak mé paran té fé. É apré, bin, moin la razout in pé ansanm, moin la fé in ansanm. Mé kèl métié ou fé, Bernard ? Bin, moin, bin, an fèt, mi lé mason, moin. Bin, vo mié arèt, fé la kuizine, non ? Ou lé mason dopi kan ? Rakont pa bétiz, non. Fé la kuizine, sinon. Li travay la sinon, li. Ah, bon, alor. Bin, pa la sinon, ah, moin, mi gingn di, moin, ou pa tro fini fé la kuizine isi, alor. Lé bon. Lé bon, alor, ok. Bon, mé nou la, sa i kui in ti pé, la. Bin, nou sa mèt in ti pé nafèr dedan, in ti pé, in ti pé koi, in ti pé vèr, la koulèr zone la shanzé. Hein ? Ah, bin oui. La fourmilièr. Kosa ? Fé frit fourmi. Hein ? Ben oui. Parèy gèp. Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ki sé ? Hein ? Mé apré, nou lé dan la natir, lé normal ke na fourmi, hein ? Ben, tout fason, i fo alé. Ouais. Si li lé la, la, i vé dir li sèrv kékshoz. Li sèrv kékshoz. Sinon, li té pa la. Ben voilà, voilà, exactement, hein. É isi, nou tié pa li, nou lès ali viv. Voilà. Mèm si li mord anou, pa grav, nou pa pèr. Fine mord aou la. Le grin, le grin. Le grin Soleil Réunion. Ouais, ben, la pi le papié, di donk. Létikèt dési. Moin la oubli le, anfin, la pi tro boit, moin la oubli le bann boit déor, létikèt la parti. Hein ? Oui, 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 hein. Mé inkièt pa, hein, mi repas shé Soleil Réunion laba é mi rékipèr dé troi boit la bientôt la, hein. Pa de problèm. Voilà. É nou pa anlèv létikèt ésprè, hein. Sé létikèt la parti, hein. Pa nout fot, hein. Ah, pa nou lotèr. Non, non, moin lotèr, hein. Moin la oubli ali déor é kan néna in pé d'imidité, bon, la, nou mèt la, ankor, hein. Sé pa bon, hein. É donk ladan, nou lavé koi ? Nou lavé zoignon, nou lavé lay in ti pé, nou mèt lay, non ? Bon. In ti pé lay. Lay. É i paré ke poiv, i mèt pa ditou dan le grin. Ah non, i mèt pa, hein. É apré, nou va mèt le tin, ouais, le tin, le sèl. Le sèl, konm dabitid. Sé tou. Ou rajout pa in ti pé tomat ? Ah non. Ah bon, parske moin, mi èm bien, moin, kan in ti pé tomat dedan, konmsa. Hein ? Kan i rousi, défoi, na demoun i mèt in ti morso. Moin, mi èm bien in ti pé tomat dedan, mé apré, kan i rousi, oui. Kan i rousi, mé apré, shakinn i fé konm li antann. É zariko blan la, lé bon, gard sa, koman lé onktuèz konmsa. Ouh, moin ki èm pa tro zariko blan, on diré mi sa manz zariko blan aswar la. Gros moin. É zariko blan la, hein, si ou mèt pa in ti pé safran, li lé in pé blèm, li, hein. Ah, oui. Li lé in pé blèm, hein. Bin, li lé in ti pé blèm, hein. Voilà, i fo rajout safran dedan, hein. Mé safran lé inportan, safran, safran, sé pou tout lé maladi, tout zafèr, sa. Bien sûr, sé pou sa ke a La Réunion, la, nou konsom bonpé de safran, nou, hein. Ah, bin oui. Pourtan, nou na diabèt, nou na kolèstérol, nou na pa ke maladi osi, hein. Sa, banna i di, pétèt nou la poin osi. Ah, ouais, ouais, ouais. Ma fé priz de san dèrnièrman, la di, la mont amoin le papié. Alor, bin, mi kroi le papié, moin. Kroi le papié, la di, mi kroi le papié, bin. Bin. Mé ke dan, ouais, papié, ou kroi le papié, non ? Ouais, de té bien, moin, non, ziska mintnan, ma poin diabèt. An plis, sa pèy zot shèr pou gingn le papié, bon, mi kroi. É pourtan, mi di aou, momon lavé, hein, mé anou, dan nout fami, lé rès, na pa pèrsone. Kolèstérol, konm tout le moun, mé kolèstérol, moin, si sa, mi néna in pé. Mé la, ma trouv in bon afèr, la, pou anlèv in pé kolèstérol, i fo manz konflor. Sé vré ? Voilà, di amoin, i fo manz in pé konflor, i anlèv. Ah bin, sa, sa lé bon pou tout zafèr, sa. Sa mèm bézoin nou, kolèstérol mèm. Bin oui, voilà. Sinon, diabèt. Alé, bin, mi lès aou fé revenir bien out la, mi sa mèt in zariko blan. Ti pé de lo, hein. De Soleil Réunion, bien sûr. In ti pé de lo. Lé bon. Ou mok mèm, ou mèt in ti pé de lo. É la, ou lès ali kui konmsa, trankilman, hein. Voilà. Mèt in bon pé de lo, parske le poi lé déza kui, lé déza fé. Zis pou, voilà, zis pou rousi, hein, konm i di, hein. Sa gard ki mon marmit par isi, sa gard marmit laba, atann, mi vien, mi vien oir ou. Marmit. On pé déza mèt la, hein. La, mi sa mèt in ti zafèr dedan. Sa mèt dedan. Lé zoli, hein. Fo pa shé. In ti pé zoignon vèr. In ti pé zoignon vèr konmsa dedan. Ouais, zis, ouais, zis odsi la, la, pou gingn in ti pé la koulèr, hein. Ouais, apré, mi sa sakouy ali in kou. Sa sakouy ali in kou. Mé bon, fo ou té sèrv bien. Bon, bon, alé. Alé, la, nou la, nou sakouy in ti pé. An plis, lé lour, sa, hein. 5 kilo langous, mé kan fine koupé, i pran 5 kilo, mé 3 kilo omoin. Avèk lo marmit, i fé 5 kilo. Mé la, avèk lo bann tomat, i arvien 5 kilo, hein. Ah oui. Avèk lo bann tomat, lo bann zépis, tout sa, hein. Anou gard in kou sa la. Koman i fé konmsa ? Sa fimé. Sé la fimé. Hein ? Eh, mé par kont la, mèt in revien, i pran in kuiyèr. Hein. I gout in ti kou, lo zis gout lo sos. Hein, atann, gout in kou, gard si nou na. Ouais, moin lé spésialis, hein. Ah, spésialis. Alé, vien, vien, vien. Donn amoin konsèy, moin. Gout in ti kou, la. Atann, atann. Dan la min konmsa ? Dan la min ? Mé sa la min agrikiltèr, sa. Mé agrikiltèr lé sho. Gard sa. Ah, non. Ah, di ali lé sho. Mèm si i piosh tou lé zour, la. Mé ma di ali lé sho. Lé bon, mé andan, i mank in sèl. I mank in ti pé sèl ? Lé bon. Ah, rajout in ti pé sèl, alor, bien. Hein ? In ti pé. Ouais, lé sho, lé difisil, zanr lo sèl kan ou néna in bon ti pé. Mé par kont, lé sho. Lé sho. Ah, bin, ah, ou pé maté. Ou pé manié piosh, sa, sé la min manié piosh toultan, sa. Voilà. Ouais. Justement. Mé mèm si manié piosh, sé... Oui, bah, i bouz, bouz, bouz. Voilà, voilà. Ah, pétèt banna i èm tro bien salé. Hein ? Hein ? Non, sé pou sa, parske... Ah, parske apré, sé tro salé, par kont. Lé bon la ? Lé bon la, Bernard ? Parske apré, kan i refroidi la, i devien in ti pé pli salé, li. Koman va mèt dedan ? Si, ou pé mèt dedan, la. Ah, bin. Voilà. Bin, lé bon, nou sa manz in instan, la. Hein, si lo ri lé bon. Hein. Gard in ti pé lo grin, lo grin, sa va. Sosis. Zis pou sak i manz pa. Sak i manz pa poison. Pou sa, sé... Touzour mazine, nou la, nou mazine, touzour mazine. Mésyé Balazi, hein, nou néna in pé d'moun i manz pa langous, donk i fo in ti sosis. Kan nou lé invité, nou manz suivan Èske i donn anou, ou konpran ? Nou na pa le shoi. Sa lé pirman malbar, sa. Malbar. Sak i donn anou. Mé si dan bèf, manz pa. In pé dolo, nou boir, in pé d'vin, nou boir. Shakinn pou soi, Dié pou tous. Ah, dakor, alor. Je te souhaite bonne chance. Sé bon. Pour une réception bien comme il faut. Oui. Ben, c'est la première fois que je vous vois en face de moi. Ben, je pense que il y aura un avenir puissance envers vous. Voilà. Mé bon, mésyé Valéry, alé, ok. Nou artrouv. Ti fi la. Koman sé pou lo marmit, Jean-Claude ? Lé ti fifi. Alor, sé nana la bèla. Nana in kari langous, oh, sé zoli, hein ? Hein ? Ah ouais. Le grin blan Soleil Réunion, in ti pé sosis frit, de ri, épi in ti pé piman, non ? Ashar. Ah, le ashar. Le ashar isi, hein ? Voilà. Bon, ok, bon, on y va alors, hein ? Bon. Bon, ben, nou pas a tab. Ok. Alé. Oui, si. Ok, ben oui, gran. Bon, bon, bon. Eh, vèy tou. Ah ouais, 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 koman manz sa ? Ou dor pi. Ou kri maman, mi vé konflor. Sé mon maman, sé mon maman. Mi koné out momon. Mé kan ou va manz konflor, ou va voir. Ou va yèm momon plis ankor. Vas-y, nou voir. Lé bon ? Korèk. Ah, ou manz sosis ou ? Lé korèk, 100 %. 100 %? Ouais. La fine osi pou manz sosis poulé. Oui, lé korèk, 100 %. J'ai apprécié l'évolution de la situation pour demain. Et bon, alors ? On pense pas aujourd'hui, on pense demain. L'avenir sera de belles jours. Ah. Et en plus, donc l'avenir est promettant, alors. En plus, je suis à côté de mon adjoint. L'adjoint, voilà. Alors, Christelle, comment on va ? Bon. Manzé avèk la min ? Toujours. Toujours, comme d'habitude. Bah ouais. Toujours avec la main. Il faut. Hein, le kari langous, koman i lé ? C'est bon. C'est bon ? Hein ? Ben, difficile de dire que c'est pas bon. Ah bah oui. Bon, kari langous ke Bernard, koman i lé, hein ? Bah oui. Hein, kan sé Bernard ki fé, toujours bon. Lé toujours bon. Ok, alors, bon, ben, mé la, sa ou fini, alor ? Merci. Ok, ou lé alor ? Ben, lot vèr pankor arivé. Fo pa dir sa a la télé. Ben non, ben, mon lot vèr dolo pankor arivé. Ah, lot vèr dolo. Dakor, alor. Mé bon, ben, nou artrouv la proshèn foi, alor. Il y a pas de souci, monsieur Coindin. Mé bon, alor, ok. Je vous remercie de cet accueil. La proshèn foi, isi, ou apèl pi amoin, monsieur Coindin. Ben, Jean-Claude. Mi apèl aou Jean-Claude. Voilà. Jean-Claude, tu m'appelleras Rio. Voilà, Rio. Super. D'accord, ok. Bon, ben, nou artrouv proshèn foi, alor, tout le monde. À la prochaine. Allez, à la prochaine. Et bonne route jusqu'à Saint-Joseph. Merci beaucoup. Allez, au revoir, au revoir. Ok. Allez, vive La Réunion. Ah, je perds mes frères Yab pour ce soir. Pourquoi ? Mais bon, on retrouve demain. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.